Үтүө күнүнэн! Иллэһиннэрии туһунан видеоуроктар диэн Саха сиринээҕи медиация киинэ ыытар бырайыагын көрөҕүт. Бырайыакпыт Арассыыйа Президенин грандарын пуондатын өйөбүлүнэн олоххо киирэр. Бырайыак нууччалыы аата «Медиация. Видеоуроки в помощь» диэн. Бырайыакпыт сыала-соруга олох-дьаһах араас эйгэтигэр тахсар мөккүөрдэри, иирсээннээх быһыыны-майгыны суута суох, эйэ-дэмнээхтик быһаарсарга аналлаах медиация диэн ааттанар ньыма туһунан сырдатыы уонна төрөөбүт тылбыт сайда турарын туһугар саҥа билиини төрөөбүт тылынан тарҕатыы, аныгы тиэрмин тыллары төрөөбүт тылынан туттууга киллэрии буолар. Бырайыак чэрчитинэн 12 видеоуруок тахсыаҕа. 21 үйэ технология сайдыытын кэмэ буолла. Түргэн тэтимнээх, чыпчылыйах бэтэрээ өттүгэр уларыйа турар үгүс сонуннаах, уларыйан иһэр быһыылаах-майгылаах. Бу барыта дьон билиитин, сатабылын, алтаһыытын түмүгэ. Кырдьык, киһи олоҕун тухары араас дьону кытта алтыһар. Дьиэтин иһиттэн саҕалаан атын дойдуга олорор омук дьонун кытта тэбис-тэҥэ кэпсэтэр, быһаарсар, бииргэ үлэлэһэр кыахтанна. Онтон бу алтыһыыбыт эриэ-дэхси буолбат. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар мөккүөр, иирсээн үөскээн тахсыан сөп. Ол иһин киһи олоҕо иирсээн тула эргийэр диибит. Биллиилээх уйулҕа үөрэхтээҕэ конфликтолог Чарльз Ликсон «Эн олоххор иирсээн суох буоллаҕына, пульскун бэрэбиэркэлээн көр» диэн этиитэ номнуо уос номоҕо буола сылдьар. Оттон Владимир Александрович Ядов диэн философия доктора, бырапыассар, иирсээн диэн уопсастыба орто туруга, хайа баҕарар уопсастыбаҕа, ханнык баҕарар кэмҥэ иирсээннээх түгэннэр бааллара, бааллар уонна баар буолуохтара диэбитин үгүс дьон сөбүлэһэрэ буолуо дии саныыбын. Арассыыйа биллиилээх конфликтолога, социология наукатын кандидата, Москватааҕы конфликтология оскуолатын дириэктэрэ Любовь Николаевна Цой иирсээн киһи уонна уопсастыба олоҕор култуурнай оруоллаах. Киһи иирсээнтэн хайдах тахсара киниэхэ култуура баарын эбэтэр суоҕун туоһулуур диэн кытаанах этиилээх. Биллэрин курдук, иирсээни быһаарсыы үс сүрүн көрүҥэ баар. Күүс өттүнэн, сууттаһан уонна эйэннэн кэпсэтиһиинэн быһаарсыы. Мөккүөрү сатаан быһаарсар, бэйэҕэ уонна атын дьоҥҥо иирсээн хоромньута суох буоларын туһугар туспа сатабыл, ньыма баарын киһи барыта билиэхтээх уонна туһаныахтаах диэн бүгүҥҥү күн ирдэбилэ буолла диэтэхпинэ сыыстарбатым буолуо. Биһиги уруоктарбытыгар медиация диэн тугун, медиатор диэн кимин, медиация ханна туттуллуон сөбүн, ханнык эйгэҕэ ордук көдьүүстээҕин, хайдах уонна тоҕо туһаныахха сөбүн, медиация ньымата атын ньымалартан туох ордуктааҕын, тоҕо көдьүүстээҕин кэпсиэхпит. Уруоктарбытын көрөн-истэн баран, чахчы даҕаны, кырдьык даҕаны, ол да иһин мин эмиэ итинник санааччыбын ээ, эбэтэр оо, кырдьык сороҕор сыыһа быһыыланар эбиппин, көннөрүнүөххэ баар эбит, иирсээнтэн сиэрдээхтик тахсыахха, иирсээни эйэнэн быһаарсыахха, тоҕо да сууттаһа сырыттахпыный, хата медиаторга барыахха, эбэтэр хата медиаторга үөрэниэххэ диэн санаалар, толкуйдар киириэхтэрэ дии саныыбын. Уруоктарбыт киэҥ араҥаҕа эдэриттэн эмэнигэр дылы оскуола оҕолоругар, устудьуон доҕотторго, уопсастыба сайдыытыгар үлэлии сылдьар дьоҥҥо, араас эйгэ исписэлиистэригэр, аҕам саастаах дьоҥҥо барыларыгар туһалаах буолуо диэн эрэнэбит. Аныгыскы уруокка көрсүөххэ дылы.